Nshuti bagenzi mukunda mukongera mugakurikirana ibiganiro bitunganywa n'ishirahamwe ryanyu Renape Burundi rikabicisha kuri Radio Kukira ariyo Radio Réveil la Voix de la Justice. Twongeye kubaramutsa tubipfuriza n'ikaze aho muherereye hose mu mpande zine z'isi mu kiganiro kidasanzwe aho tuza guca ijya nino ikibazo gihanze igihugu cibura ry'igitoro n'utundi tubazo bijana murazi yuko ibitoro bibuze ibisata bitari bike biragirwa kwingaruka. Uyu munsi Radio Réveil yashimye kubazanira umutumire adasanzwe azwi ku izina rya Melchiade Bankuwiha akaba ari mu gihugu ca Korea y'ubumanuko. Uwo akaba ari umuhinga mu bijanye na ekonomi na développement international, akaba afise maîtrise muri sciences écologiques, akongera akagira na doctorat muri ico gisata duhejeje kuvuga economy and international development. Kuri micro mugiye gutaramana na Prof Domunezero musangwe ikaze mwese. Uno mwana wanje navye nkwibatishimo yakabone batazira ibiciro ale mayindu. Antonio Muzaneza urakoze kugabanya igiciro click like autokasa ibiciro ni vyizi wawe kabisa. Papa Yusufu abantu bato kwacitsa bande banabo nikora tugiye kuba bandege ingunga imwe yonyene ngushima Imana kusoko na ibiciro bigahinduka ku munsi leti yoreka twese muri nangana akamo kabende gihugu kakambubusa bakatuzi ibiciro kigegorino kagahembo kagaheze nikomekwe bakatuzi ibiciro kigegorino kagahembo kagaheze nikomekwe. Tugiye ko nk'umujyi w'igisahira turaha ijambo umutumire wacu yidondore abarimo baradukurikirana. Melchiade Bankuwiha sinzi uko mutwumva. Ego turabumva ijana ku ijana. Murashobora kwidondora abo baba baye bwa mbere babumva kuri micro za Radio Réveil. Bankuwiha Melchiade ninde? Murakoze cyane. Ego nkuko mwamaze kubivuga nitwa Melchiade Bankuwiha, sanzwe mba ndumurundi yiyemera umurundi akunda igihugu. Ego umwene gihugu hanyuma sanzwe mba mu gihugu ca Korea y'Epfo. Ego Korea y'ubumanuko. Ndamaze igihe kitari gito, no kuvuga ivyo muri kino gihugu ndabizi ndabitahuritse. Ego ne cyateye imbere narabibonye hande y'ubumenyi noba narasomye mu bitanke nize mu ishure ari n'ibindi no kwita inspection office iva muri kino gihugu mbayemo. Ego murakoze cyane kuri uwo mwidondoro muduhaye. Tugiriye ko nakabazo ka mbere Bankuwiha Melchiade murabahinga mu bijanye n'ivy'ubutunzi. Uyu munsi igihugu c'u Burundi kiri mu kaga kajanye nuko ifaranga ry'u Burundi ribandanya rita gaciro ku munsi. Mwe kamuhinga mwibaza yuko kugira ifaranga ry'igihugu litakaza agaciro kugeza yaho dufashitiye kuri kahise ka hafi mu mwaka 2020 ifaranga ry'u Burundi idolari rimwe ryavunjwa amarundi 2000 aho hari kuri marché ya leta. Tugiye kuri zijya marché bita marché noir ryari ku 2800. Usi tuvugana mu 2024 dusanga mu biciro leta itanga mu bya BRB vyo ku mabank batugira yuko idolari rivunjwa 2800 nubwo nukuboneka ritaboneka. Ugiye kuri marché noir ukaza gusanga idolari ry'Inyamerika rirenza amafaranga 6200 mu mafaranga y'amarundi. Mwibaza yuko ico kibazo gishobora kuba kiva kuki? Ego murakaze kuri ico kibazo. Ubwa mbere na mbere nagira ico ndabivuze ko mugabo mbere yuko ninjira cyane muri mu ntimatima ico kibazo. Ego abarundi bose iyo bava bakagera uhereye kuri bato gushika kuri bakuru. Ego barakwiye kumenya igihugu babamo. Na cyane mfatiye kuri abantu bagiye mu ishuri.
urumva uravye mu Burundi ukuntu bameze bon kuva mvuka jewe nkakura nkaduga mu mashure nkashika aho nshitse no ku myaka ngezeko hariho ukwidoga kudasanzwe mu gihugu cy'u Burundi donc kubera igihugu ntigitera imbere imyaka n'imyaka ingwano zigakurakurana ko havuye krize hakazindi krize urumva ni igihugu kirimo abantu bidoga gusa mugabo bakidoga na cyane cyane ufatiye ku bantu bagiye mu ishure ntibatangura kuraba kwanariza ingorane z'igihugu cacu gifise iki gihugu cacu duvuga cy'u Burundi kandi gifise n'ibibazo vyinshi urabona kari agahugu gatoyi bwa mbere na mbere agahugu gato gafise ntuzeye densité nini uravye abarundi baba ku kilometero kimwe ni kilometero kare donc kilometero quadrato kimwe uravye na size y'igihugu ntoyi cyane icyo cyose ni ikintu gituma twinjira muri bibazo by'ubutunzi igihugu gitoyi abantu barundanye ko mu gace gatoyi k'isi ni ikibazo kimwe kandi igihugu cyabayeho igihugu cy'Uburundi gitunzwe n'iki kuva kikibaho bigize itunga ry'igihugu ku buryo abarundi umwe wese aho yicaye cyangwa yibereye mu nzu yiwe yibaza yuko ashobora kudreaminga kuheva ubutunzi igihugu giteye imbere cyane ikibazo cyane ubwo abarundi barazi igihugu babamo icyo kibazo mpora ndakiyumvira kenshi abarundi by'ukuri barazi igihugu kibamo uko kimeze potentiel gifise mu iterambere kamuhinga nyene igihugu cy'u Burundi kimeze gute kuko aho twipfuza nyene kugera ni ku uruko kuntu ifaranga ry'irundi ribandanya gutagaciro uko keye uko bwije mwe kamuhinga mwibaza yuko biva kuki so igihugu cy'u Burundi muri make kigeze kigira ntikigeze kuva mu ntango kuva kuri première république nkafatira kuri première république kigeze kigira ibintu by'intango ivyo bita les bases fondamentales ivyo bita basics y'iterambere ntivyigeze bigira iyo base fondamentale y'iterambere iyo rero igihugu kitashoboye kubaka ibintu by'intango ntushobora kwitega iterambere umunsi umwe ngo uje ubona iterambere ngo riraje ivyo nyene vy'intango uvuga nibi ibintu by'intango nuko bakitunga ry'intango gushobora la production est-ce que mu Burundi bwarigeze buproduiza nta n'umunsi n'umwe apene Republika ya kabiri nibaza yuko ibi abarundi bose kamwe babizi Republika ya kabiri niyo yashoboye kubaka ibintu byose tubonesha amaso mu Burundi kubaka amabarabara ivyo rero vyari ayo basics niko ndavuga mugabo hateza kujamwo ivya industrialisation kubaka ama factories kubaka ama usines de fabrication ibintu nk'ivyo ivyo rero z'amayizine kuri Republika ya kabiri harubatswe amabarabara harubakwa amashira hamwe de development makeyi mugabo ivyo bintu ntivyabandanije kubera ingwano zagiye zikurikirana ikintu guhera ico gihe umva twaronse amabarabara makeyi mu gihugu turaronka amashira hamwe y'iterambere makeyi mugabo ivyo bintu ntivyabandanijwe bitezwe imbere kandi bifatwa neza nivyabandanije bifatwa neza gushika rero aho twinjira mu bindi bihe vy'ayandi ma Republika yagiye akurikirana zace zibingwano gusa rero mugwashaka kumbaza uti none igihugu ko gushika no munsi 2024 ariho tugiye kubona yuko umenga ibintu twashitse kuri some hariya hejuru hamwe no atanahamwe atasaganiriza umuntu abagifise kubera iki iyo yindi myaka igihugu cariho tukabona igitoro kiza tukabona ifumbire iza tukabona imiti iza tukabona ibintu ubuzima bw'igihugu bubandanye mu bisanzwe jewe inyishu mfise ico nobwira abarundi kandi nibaza yuko bigoye kugira ngo hagire umuntu
ashobora kuza kumpaririza cyane Mhm. bwaba uburundi canke ibihugu bitari bike vyo mu karere canke vyo muri Afrika Mm. bibeshejweho n'imfashanyo n'ingurane Mhm. faranga aza nk'imfashanyo atangwa na bijya bihugu vyo muri OCDE bijya bihugu biteye imbere Mhm. n'imfashanyo n'ingurane igihugu c'u Burundi canke ibindi bihugu vyo mu karere canke vyo muri Afrika bisaba muri za banke mondiale canke bisaba muri za banke africaine de développement canke bisaba mu yandi ma agence de développement canke bisaba mu mabanke hirya no hino mu bihugu donc bifitaniye partenaire de développement. Mm. Ayo mafaranga atunze Burundi kuva bwitwa Burundi. Ego aho nyene ntabaciriyemwo bwana Melkiade muvuze yuko Burundi kurugero runini yabutunzwe n'imfashanyo twavuga yuko izo mfashanyo arizo zituma amafaranga y'u Burundi atagaciro kuko turashobora kubona yuko nko mu bindi bihugu nivyo amafaranga ari ukuntu hagenda haraba ico bita ntuza devaluation ariko ntabwigenda ku rugero nk'ubwo Uburundi bugenda ko mu amafaranga y'u Burundi gutakaza agaciro. Mwe mwibaza yuko izo mfashanyo izo zituma ifaranga ry'u Burundi ritakaza agaciro, mwe mwibaza yuko nigiki kibuze neza na neza kugira amafaranga y'u Burundi agira agaciro? Oya ibyo n'ibintu bisanzwe bigaragara ndumva nibaza sinzi ko kugira umuntu abibone ingene ifaranga ry'u Burundi ritagaciro umuntu abanza kuja kwishuri. Kwiye kumenya coco nuko ifaranga ry'u Burundi ritagaciro kubera atamadolari. Ifaranga ry'u Burundi kugira uri hagaciro ubanza gufatira ku idolari donc murazi ico bita petrodollar. Petrodollar nico abashinwa n'abarusiya bariko baragerageza gusambura mugabo zarabananiye. Ifaranga ryose ryo muri iyi si ubu udo hari igihe hashitse kera bafatira ku nzahabu igihugu ifise muri reserve. Mugabo mu nyuma y'igihe kitari gito abanyamerika bari impoje idolari riragira rirafata icicaro donc amafaranga yose afatirwa agaciro par rapport y'idolari. No kuvuga rero iryo dolari utarifise muri reserve yawe reserve d'échange yawe muri banque centrale no kuvuga yuko ifaranga ryawe ribandanya rimanuka. None nyene ayo madolari yo kwinjira muri ntuza muri banque centrale avuye hehe mu gihe dusanzwe tuzi neza yuko banque centrale en principe yateza kukontorora cyane amafaranga y'igihugu iyo hiyongereye yuko ayo yandi mafaranga mpuzamakungu yobara yandi aje gusaza kwikonvertisa mu mafaranga y'amarundi kuko Uburundi ntabwo dukoresha amafaranga y'amadolari. Urumva mu gihugu ntidukoresha amadolari. Ntidukoresha amadolari. Turayakeneye ubwa twemporta igitoro. Iyo tugiye kuzana igitoro ntidukoresha amarundi yacu. Ntidukoresha yajya amarundi yacu dukeneye amadolari kugira ngo dushobore kuja kwemporta igitoro, dukeneye amadolari kugira tuje kwemporta imiti kuko nta nganda z'imiti dufise dushaka guproduce imiti idukuye mu Burundi. Inganda z'igitoro zo urumva zo n'ibindi bintu dukeneye amadolari kugira tuje kuzana intuzi ifumbire gukwira uburimyi mu gihugu dufise ziko ziraza bukebuke mugani bazinganda dufise mu Burundi ntishobora gukwira igihugu cyose. Ego bwana Melkiade urakoze ku ruwo muco utanze aho nyene arakabazo gace kanza mu mutwe mbaza nti eske mu vyo Uburundi bwishimikiza ahaniniya kugira dushe kuronka amafaranga y'agaciro yinje muri ntuza muri banque centrale aho hambere hahise Uburundi bwarashora ikawa bwarashora ipampa Uburundi nanuno musi tuvugana burasanzwe bushora ubundi butare ico twokwita ntuza ya minere mwe mwibaza yuko izo produits zahora zizana amantu zenya amafaranga y'agaciro mu ntuza muri banque centrale mwibaza yuko zoba zagiye hehe zoba zitakigurishwa vyagenze gute kugira uno munsi twe dufise ubukene bw'amadolari mu ntuzenya cyangwa bw'amafaranga y'agaciro mu ntuzenya muri banke nkuru y'igihugu?
urakoze cyane ubwa mbere na mbere reka tubanze turabire twese hamwe kuko amakuru tuyakurikirana hamwe iby'igihugu ibyo dushora mu makungu turabizi ibyo dushora ku masoko mpuzamakungu kuva kera cyaba ari kawo bene ipampa bitatu gusa nibyo twashora mu masoko mpuzamakungu kugira dushobore kuzana idolari muri reserve de change muri banki centrale ibyo bintu uko ari bitatu urumva yuko uri kurabyiyumvira mu mutwe w'igihugu ushobora ibyo bintu bitatu byonyine uca wumva yuko igihugu cyari gifite ibibazo biragaragara ni ukuvuga tuba dukeneye leadership yo mu Burundi ishobora kubustinga ekonomi di Burundi ekonomi interieur kuba dushobora gushora ibintu byinshi ntabyo tugeze dufite hama ikindi kandi dufatiye kuri ibyo byonyine iby'ipampa nibaza kuzi ukuntu kongerwa yagiye ihomba pampa reka byo urumva nibaza yuko abarundi benshi babizi tuje ku ipampa yarahombye complètement ahigeze nibaza yuko kongera uko ibibazo byayo urabizi na wewe kuri kafe basi tugiye kuri kafe uribuka ko umukuru w'igihugu aheruka kubidenonsa uribuka ukuntu kera ikafe yashogwa ku masoko mpuzamakungu uribuka uko yangana yuko donc urumva hashoka kafe noyi cyane urazi nuko ubutwara rujya rwego rwa kafe bacamo yaciye umega demission cyangwa baramusubirije hanyuma uko yabivuze yavuze ati ibibazo bikomeye cyane biri muri leta ukuntu kafe itunganije mu gihugu hari ibibazo umukuru w'igihugu akadenonsa ati mwe mushora muri Uganda hama gacija mu Rwanda gacija muri Uganda gacija muri Kenya bagaca bashirako ntuze etikete kari made in Rwanda made in Kenya made in Uganda bazo donc ayo ma produit nyene ayo ma commodities twebwe dufise mu Burundi ashogwa ku masoko mpuzamakungu ariyo twa expecting yuko tuzanira amadovize afise ibibazo mu Burundi ivyicayi uribuka n'umukuru w'igihugu aheruka kubivuga nibara avuga ati je narironkeye umuntu ashobora kuza gutora icayi cyose cyo mu Burundi ati abatwara intunze abatwara rujya rwego ryashiramo ry'icayi baranse ati bashora muri Kenya muri Kenya kandi bakoresha abakomisiyoneri no kuvuga yuko mu Burundi haracari ibibazo byinshi kandi ibibazo byo mu ntwaro kandi ivyo bibazo nta murundi n'umwe ashobora kubitorera umuti atari intwaro yonyene ego bona Melkiade ngaho nyene amafaranga mu bisanzwe y'agaciro yategezwa kwinjira mu ntuza muri banki centrale avuye mu produit twokwita yuko ari amaproduit y'agaciro tuvuze nk'ivyo bidandazwa tumwe turavuga njabuka amazi shoka ku masoko mpuzamakungu ego aho nyene ariho ayandi mafaranga y'agaciro azananye mu nzira z'abari muri diaspora barangurira imigambi mu gihugu c'u Burundi uyu munsi tuvugana uravye uko berbe yabitegekanije uko uno munsi bamwe baravunja aho bavuga yuko tarivunjwa ku mafaranga 2800 ariko wagenda kuri marché noir ugasanga bavunja ku mafaranga arenga 6200 mwe mwibaza yuko iyo idashobora kuba facteur limitant ituma amafaranga y'agaciro cyane cyane nk'ayava muri diaspora abifuza yuko yoca mu mabanke hama banki centrale ikahabombokera bituma ayo mafaranga bafuite akacaca kuntuza ku marché noir akareka gutumbera muri ntuzenya mu mabanke akorera mu gihugu ico kibazo mu bisanzwe ico kibazo bisa nuko berbe yananiwe kandi kiranagoye franchement uravye les conditions ziri Burundi tereke uko igihugu kimeze simvuze uko gitwawe intwaro iragera ahantu ikarengerwa n'ibibazo kubera irengerwa n'ibibazo kubera iki kubera suite logique y'ukuntu igihugu cyagiye gitwagwa uba nk'ubu umukuru w'igihugu w'uno munsi shaka urabona ko afite ishaka
byuko ugomba ku breakinga ibibazo byose byo mu Burundi by'ubutunzi uko intwaro zagiye zikurikirana geze agerageze mugabo ntavyo ashoboye kubera ko atabishoboye kubera hari ibintu byazitanye ku buryo kugira ubizuturure ubikuremwo ubwo gwiri rwafatafatanye birasaba umwanya nico gituma navuze nti natanguye mvuga nti abarundi bakwiye kumenya igihugu tubamwo ariko kandi bwana Melkiade ibibazo tumwe turabona uno munsi siko vyaye biri ku ntwaro ya nyakwigendera Petero Nkurunziza igitoro nubwo cabura ntabwo cageze ku rugero cageze ko uno munsi tuvugana ifaranga ry'u Burundi nubwo ryatakaza agaciro ntabwo ryagira intuza je ndibuka yuko nko muri intuza 2017 uri muraraba ingene ifaranga ry'Irundi ryavunjwa ntabwo ryari kure cyane n'amafaranga y'intuzenya aba bavunja kunuza kuri marché noir mugu no munsi muraraba ni presque x3 ku mafaranga amwe baravunja ko muri banque centrale mwibaza yuko ivyo bizitanye bigiye kuzitana guhera muri 2020 oya si guhera 2020 reka ndabwira igituma atari kure guhera 2020 igituma atari muri 2020 ubwa mbere na mbere abarundi bose bakwiye kumenya yuko ijya ntuze ijya todo change yo kuri marché noir niyo to iri normale niyo to iri normale uravye ntuzeye uravye uko bimeze hagati ya offre na demande ibisabwa nibihari kuri marché donc uravye uko agaciro k'ifaranga ry'u Burundi ugeranije n'agaciro k'idolari ijya ntuzeye todo change kuri marché noir niyo yubahirije amategeko ijya ya BRB amategeko kubera nta madolari bafise bashobora gutanga nukuvuga rero yuko mu bisanzwe BRB yateza kwisunga ibiciro biri kuri marché noir BRB ntigira amafaranga amadovize iyiha kugira ihe abene gihugu kumwe n'ico nyene ariho abasirikare baja mu butumwa bwo kugarukana amahoro mu bihugu bitandukanye vyavyo muri ntuza muri Afrika kandi amafaranga bahembwa aza mu ntuza mu mafaranga y'agaciro nayo mushobora kutubwira yuko peut-être iki kibazo kukibaza ubujejwe ikigega ca leta mwazi yuko amafaranga nayaca aja hehe ko ataboneka mu ntuzenya muri BRB oya ico kibazo gifise no muri parlement no mu nama nshinga amateka baheruka kukibaza bati amafaranga ava mu basirikare hariya muri Somalia canka gauche droite yo baje kwera ki mutayerekana muri ntuze muri babwira le ministre des finances kwera ki mutayerekana ngaha maraporo muri raporo urumva bafise gituma atayerekana ico ntaco novuga kuko nabashinga amateka barakibagije mugabo nta nyisho baronse reka gusa je mvuge ikijanye na todo change buzuti kubera iki ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza ibi bintu biriko biraba tutigeze tubibona kandi uravye nko manda yo mu mpera ya 2015 na 2020 hari muri crise mugabo igitoro twarakironka todo change ntiyari ifaranga ry'u Burundi ntiyari rigeze aho rigeze no munsi kugira ikintu kimwe afite ndabihera kuri hahandi ibintu bigenda bizitirana imizi kugira ubizuturure nko bigagufata igihe kirekire rimwe ugasanga ntibinashoboka yego ngaho nyene urazi yuko muri 2015 uri muraraba kuva 2016 bari bafatiye ibihano Burundi aho imfashanyo nka nyinshi zahorugura zitangwa n'ibihugu vya Buraya zahagaritswe ku Burundi ivyo bibazo nyene ntivyagaragaye cyane ariko no munsi usanga abantu za partenaire b'u Burundi barasubiye kudebloka mantuzenya imfashanyo zabo ku Burundi naho tumwe twaca muri ivyo bibazo mwibaza yuko mu kijana na administration atako bagahaze karimo oya reka namwe ndakubaza yego uko wewe wibaza yuko ijya mbo reka ndake navuga ngo iki intwaro ya Petero Nkurunziza pandera crise ya 2015 uko amafaranga twari dufise mu gihugu reka mvuga amadovize cyane cyane kandi amafaranga baproduije canke ari production
bashoye ku masoko mpuzamakungu sivyo eske wibaza yuko kuko ivyo byo nivyo biriko birashika no kuri iyi ntwaro ya wewe wibaza yuko amafaranga twakoresheje yari imfashanyo y'ibihugu y'ibihugu vya donc bita le development asivyo wibaza yuko ikindi gisigaye ni kimwe wibaza yuko yari ingurane donc Petero Nkurunziza yagiye kurondera gauche droite hirya no hino iyi option niyo yonyine mvuga amafaranga yakoze ni analyse y'uwanje bishobora kuba byo cyane ntibibevyo ababijejwe boshobora gutanga umuco jewe ngerageje kwanaliza icyari gitunze ijya myaka 5 kubera amafaranga yo gushora ku masoko mpuzamakungu nibaza yo ntacyo twayavuga ko ntayahari ko ntacyo dushora dufise ahera les partenaires de développement bari bamaze kubloka ibihugu by'Iburaya na Amerika byari byamaze gufatira ibihano igihugu cy'u Burundi no kuvuga amafaranga yatumye igihugu cy'u Burundi gisurviva muri jya myaka zari ingurane bakura mu mabanke hirya no hino shinwa amabanke muri ibihugu ibihugu byo muri Gulf za Qatar za UAE za hirya no hino ingurane bakura muri Banque Africaine de Développement ingurane bakura gauche à droite zose zari ingurane utahura kimwe ngomba utahura iki nizaba zari ingurane zose nizaba zari ingurane zatunze igihugu cy'u Burundi bwashoboye kuronka igitoro kuva 2015 gushika 2020 cyo kuronka atamwe n'igihugu yidoze abantu bose babona igihugu kandanya kibaho no kuvuga ngo hari kibazo gikomeye cyane intwaro ya Ndayishimiye ikigira muri kazoza niyikurikira izocigira kana bikubwiye no kuvuga yuko ni 2015-2020 twaba twari dutunzwe kubera turonka igitoro twari dutunzwe n'ingurane boro Uburundi kugira buyishure n'ingorane kugira uyishure ifo ku produce iyo ayo mafaranga ava ko wishura andovids wishura marundi no kuvuga intwaro ikikurikira ikigira ibibazo kubera iki intwari ikurikira ntizoja kugurana hariya Petero Nkurunziza yari yamaze kugurana ati mwe mudufite ideni banze mutwishure yego ntuze niba barafashe ideni nko muri banke mondiale ntibongera ibongeye naho ibaha utuntu dukeyi cyane ko bavuga bati mwebwe dijya twabahaye ayanganuke kigihe ni mubanze mutwereke umunsi w'ubushobozi bukuriha ajyayo bwa mbere hama tubongere tubasubize ariko kandi amatwa nsumira ndibuka yuko ngo hari imfashanyo yigeze gutangwa ku Burundi bagize ntuzenya evaluation baza gusanga mu maproje batanze mu vyakozwe batashoye no gukoresha tuvuge ni cakane cyari yatanzwe amafaranga ruhira gusubira inyuma mwibaza yuko atabusamazi ngaho burimo kiya cyo nakamaza bo nitwo bibanga vy'igitoro nivyo biravye birakora ko amadovize acaja mu vy'igitoro amaza ni deficience ya leta urumva yuko donc ivyo leta yose ikwiye kwicara ikavuga ati turateye isoni ego bwana Melkiade ndagushimira kuri ico kibazo ariko kandi kamuhinga wewe bibaza yuko hokugwa iki kugira ifaranga ry'u Burundi reke gutakaza agaciro nkuko tubibona Oyavye gutakaza agaciro byo ritegeza kubanza gutakaza agaciro ritegeza kubandanya ahubwo ritakaza agaciro kuko nta nyishu nimwe ihari gushika uyu mwanya no gushika umwanya wejo mbona utuma uhagaritsa gutagaciro ikifaranga ry'u Burundi aha ndabivuze vraiment nk'umuntu nshobora guprojecta ejo na hirya ejo gushika mu myaka nka 20 30 mbona na atavyigwa ndakora mugandavye uko igihugu cy'u Burundi kiriko kirakora kiriko kiriyubaka kigerageza kubaho ku munsi ndabona yuko ifaranga ry'u Burundi nta kintu na kimwe kigaragaza yuko rigiye guhagaritsa gutakaza agaciro ego Melkiade ngaho nyene dufate yuko okay simvuze ngo umunyepolitike canke nturiwe
ariko uno munsi duspose yuko Melchiade Bankunguka wizewe n'abarundi kugira urongora igihugu cy'u Burundi. Wibaza yuko ico kibazo nyene kihari uvuga uti nta mutu hari nawe wokire kuko nyeke kabandanya uko nyene. Umpaye kurongora igihugu cy'u Burundi muri uyu mwanya kwibaza bimeze nakubwiye ko ya mizi yazitanye bigoye cyane kuyiziturura mu mwanya mutoyi. Umpaye kurongora uburundi muri uyu mwanya ndiko ndavuga no banza nkatangariza abarundi bose yuko ibibazo bimaze ibihe bitari bito anavuga hafi kinjana cyose kubera intwaro mbi zagiye zikurikirana kwabaye kwiba no gusahura leta gusa bimwe ujya umupresident w'u Burundi yitanga manjuma systeme de manjuma donc niyo yahabaye donc nta numwe yigeze yiyumvira ivyo kubaka igihugu no kubaka itunga ry'igihugu. Ego kuri ico kibazo nyene haruhande yuko turemesha bino biganiro muri nape Burundi hari birashika tugaterera wibaza yuko kuko ntuzenye ifaranga y'u Burundi gutakaza agaciro en principe amafaranga y'u Burundi ateze gukora mu gihugu cy'u Burundi gutakaza agaciro kayo bisigura yuko umuyimbu uba wagiye hasi cyane. Wibaza yuko uno munsi abene gihugu bo kwijukira kwimbura ivyo bakenera mu mahanga biza kubasaba amadolari yuko baje kubirondeza amadolari. Mwibaza yuko ifaranga y'u Burundi tosubirana agaciro? Ndagira icyo nakivuze ko ndakubwira ivyihutirwa vyo gukora abo ivyo vyihutirwa vyo gukora ntibituma ifaranga ry'u Burundi rihagaritsa gutakaza agaciro. Mugabuza nagenda kwishura iki kintu ntavuze umaye gutwara igihugu cy'u Burundi gushika uno mwanya. Melchiade ndaguhaye wewe ndaguhaye igihugu cy'u Burundi gitware utanye mu dutabare udukureke ibibazo dufise. Ibintu bibiri kira muganda cakiriye mbanza gutangariza abarundi bose kata nisho yihuta ngiranzane bakagomba gaca bakinyaka ubundi ashobora kuba afise indi solution alternative yihuta. Ariko bwana Melchiade nubwo uvuga yuko ata nyinshi hari burya ari haba kunda kubareka nkoreshe iteo miliampe grossier ati kwituma ku muti utawuzi. Uburundi ntabwo bufise ntuzenya ico no kwita caractère yabwo bufise uko bwisangije aspect physique yabwo irisangije bushobora kuba butandukanye n'ibindi bihugu kuko ari ibindi bihugu biri mu bugaragwa usanga nta nico bashobora kwimbura ugasanga amafaranga yabo afise agaciro ugasanga ndetse n'ivyo bakeneye mu gihugu iwabo bagenda kubironderera hanze. Utoshobora gutanga ibihugu biri mu ntuza mu bugaragwa utoshobora kuvuga nk'igihugu cantuza nka Egypt murazi yuko ingano nyinshi bazironka bakoresheje amazi ya Nile ava mu gihugu cy'u Burundi. Turashobora gutanga intuzenya akaroro ka Singapore aho n'amazi banyorinda kuja kuyimporta. Turashobora gutanga akarorero ka Libya aho nivu bari mako barinda kuja kurizana n'indege. Uburundi nta hantu na hamwe tudashobora kugenda ngo kurima ngo twimbure. Wibaza yuko kuvuga yuko nta mutu hari dufise isi yimbuka kuburyo ivyo dukeneye nka vyose bijanye no gufungura dushobora kubiproduire localement tutenze gutama ngo tuje mu bindi bihugu. Mwibaza yuko uyu munsi igisata c'urimye n'ubworozi coshiraho de mécanismes ziza gutuma umwimbu ugwira koko nkuko avuga bati bice 90% vy'abarundi babeshejweho n'uburimyi bukitwa uburimyi donc ubwo twokwita ntuzenya l'agriculture industrielle tukalima apana gusa kugira ntuzenya agriculture canke d'autres substances iza gutuma gusa abantu babaho ku munsi. Mwibaza yuko iyo solution ishoboye kuba yoshigwaho? Mwibaza yuko uyu munsi canke inyuma y'imyaka 2 Uburundi bwaba bukiri mu ntuzenya mu bihugu amafaranga yabo babandanya atakaza agaciro? Reka nabwira ikintu kimwe Deo. Ego ikintu kimwe donc afete ivyo zose uvuze vraiment n'ibintu vyiza nibaza noshobora kuvuga mfatiye no kugihugu ca Korea mbamwo ndashobora kubivuga kandi ukamenga biranezereje. Ego Jesu shobora kwibesha kubesha umutima wanje kubesha abarundi ngo hari ibitangaza ngo tugira dukore tanke ubu hataraba ico bita volonté politique. Nta volonté politique mu Burundi ihari ishobora gukora ivyo bintu
wewe uri kuravuga by'ibihugu biba mu bugaragwa, ivyo bihugu biba mu bugaragwa uri kurabona bitagira amazi mugabo atanu umunsi n'umwe amazi arabura. N'ibintu ubutegetsi bwicariye kandi ku mwanya burebure ivyo twita sur le long terme. Urumva rero uravye reka mfate intwari ya CNDD-FDD vraiment bon CNDD-FDD n'umugambwe wiyubashe kandi munini kandi ufashe icicaro mu Burundi. Intwari ya CNDD-FDD urabona imyaka imaze imyaka 20. C'est vrai nabo nyene n'abarundi nka twege twese dufise ukuntu tubaye dufise bahise kamwe. Iyi ntwaro eske urashobora kumbarira ko yicariye ivyo bibazo vy'u Burundi bijanye no kugwiza itunga mu Burundi, kugwiza ubutunzi mu Burundi? Sindavyibaza. Ariko kandi aho nyene turabona n'umukuru w'igihugu bwiwe aja kuri terrain akagenda kwigisha, donc kuvuga iki il prêche par exemple, atanga karorero akaja mu barima nawe nyene akaja mu barima. Muvuga gute yuko ico kibazo kijanye no kugwiza umwimbo batagihagurukiye mu gihe tona n'abategetsi batandukanye nabo nyene bari mu bikorwa vyo kugwiza umwimbo? Reka ndakubwira ico kurima ko kivuze. Ego ico kurima mu Burundi turafise ikibazo gikomeye cyane atamushikiranganje n'umwe mu bagiye barakurikirana. Mashitanganje bagiye barakurikirana bajejwe vy'uburimyi n'ubworozi bakora atana umukuru w'igihugu yigeze ahagurukira ico kibazo, ikintu citwa chaîne de valeur. Igihugu na kimwe gishobora kubaho kitagira chaîne de valeur mu bikorwa vyose vyimburirwa indani mu gihugu. Uvuze chaîne de valeur nk'umwene igihugu yamwe aratwumviriza atazi igifaransa, chaîne de valeur ça veut dire quoi? Rero no kuvuga uko ibyimbutse bigenda bikurikirana kugira bishike kuri marché. Soko mu Burundi wesha kurima kuinvestisa nk'amafaranga nk'imiliyoni 200 hamwe cyangwa ukarima ibirayi hamwe gacha bikoborera ko utagira aho ushora. Genda maze ko abantu ngo leta ngo nitwereka aho dushora. Dose ni kibazo k'ikoniki kandi kijanye kijanye n'uburongozi. Wowe uri umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi uragenda uriryamira mu biro ukibaza yuko ibintu bizo kwikora. Chaîne de valeur ni design urayikora. Uriyumvira ati mu Burundi turimbura inkoko, hari abantu bariko barakorera mu vy'inkoko, hari abantu bariko barakorera mu vy'ibiraya. Est-ce que tu designing chaîne de valeur mu vy'inkoko gute? Uteza kwiyumvira urya afise inkoko hari ibubanza azodishorera hehe, uyu nawe azoshorera hehe kugira zishike muri supermarket mu isoko, hajya mu isoko ya Bujumbura bizaba vyaciye mu nzira izahe. Iyo ni design umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ategeza gukorana n'abajya batekinisiye bakora mu bushikiranganje bakadiza, kandi abo bantu bose ayo masosiyete yose ari muri iyo chaîne de valeur nibo bayashiraho. Mugabo witeze yuko Melkiade jewe nzoza n'amafaranga y'uwanje nkaza nkakora chaîne de valeur, ntibishoboka. Jewe rapene ndaza nkagira akasosiyete kiwanje na jewe singira ukuntu ndakubaka ku buryo donc ibintu byanje nkora bizoba bifise inzira bitegeza gucamo. Iyo nzira ibidandazwa bica mu bweke ku isoko bishike ku umukiriya wa nyuma ni leta ibikora. Donc ivyo bintu bitarashoboka mu Burundi, umuntu wese arakora ikintu agaproduce ikintu agaca yirondera yagishira haraha bibura bigaca bibora. Akarorero ngira warabonye bonde ngira ke sinzi ko kiri mu bazo uja kubaza bijya bigori bariko barakoregita. Bonyene barakoregita ibigori batakreye chaîne de valeur y'ivyo bigori ukuntu bizogenda bigaca biborera muri stock. Ico kibazo twaza ko kigaruka ko Bona Melkiade. Reka tubanze tuje kuraka kabazo cyane akabazo twavuga yuko ari nako katereza kuba hagati y'ikiganiro cacu, akabazo kajanye n'ibura ry'igitoro. Mu nsiguro zitangwa bamwe n'abandi bavuga bati ni intambara yo iri hagati y'Uburusiya na Ukraine niyo yatumye Uburundi bubura igitoro. Abandi bakaza bakavuga bati wanguha ni bihano vyafatiwe Uburundi mu mwaka wa 2015. Ivyo bivugwa n'umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi. Ntibiherera ngaho abandi nabo baravuga bati ibura ry'igitoro ahanini rikogwa n'abantu bipfuza yuko abene gihugu baje mu bibazo hama bagatembagaza ubutegetsi.
urumuhinga wibaza yuko ibura ry'igitoro no munsi rishobora kuba rifitaniye isano n'ikihe kibazo? Musaze reka ivyibura ry'igitoro nibaza abarundi benshi barabizi muga reka dufate ivyo bintu vyose uvuze. Ibura ry'igitoro ntirifatiye ku bijyangwa na Ukraine vraiment ya nanaho bihuriye. Ngwana yo muri Ukraine n'Urusiya n'ibindi bibazo vyo mu isi birafitaniye isano n'ubutunzi bwo mu isi yose. Aho tugeze ibihugu byose bifite ikibazo ca inflation. Ubu na kimwe kitariko kirasufra uno munsi kuri donc kubijanye n'iduga ry'ibiciro. Were muri kazi ni nyene ugashika no mu bihugu biri muri OCDE donc pays industrialisés vyose biriko birasufra kubijanye ni takaza ry'agaciro ry'amafaranga y'iwabo hanyuma n'iduga ry'ibiciro. Ikibazo c'Uburundi ni kimwe navuga doho n'igihugu ataho kidafise kititegurira ibibazo vyo mw'isi ihindagurika ry'ibibazo vyo mw'isi. Utazi uri leta irifo kibitahura yuko dutegereza kwama turiko turavugayo ko niyo ibe ijejwe ubuzima bwa bene gihugu n'igihugu na integrité territoriale yose n'umutekano ni leta. Yipinda kwiberaho ikaza ikatubwira ngo twebwe ngo nta nakimwe ngo tuzi ngo twenge ibintu ngo ibi byose ngo ni 2015 ngaka yenga munani 2015 yarabayeho none iyo myaka munani nta ma projects bagira muri leta kubyo bashobora kubona ibizoba mu myaka 5 imbere cyane bijyanye n'ubutunzi. Nta abantu bajejwe ivyo bibazo kwiga muri leta inama ni conseil de ministre ziba leta ni leta. Umushikanganje abivuze umushikanganje wa mbere avuga ngo 2015 twese turayizi turazi ko byagenze twaratakaje amadolari menshi amadovize mugabo iyo ibikibazo gishitse ntuca wicara ngo ikibazo ngo caraje. Ego aho nyene bwana Melkiade abavuga yuko ari intambara yo muri Ukraine n'Uburusiya abandi bakavuga bati nabayipfuza gutembagaza ubutegetsi abandi nabo bakavuga bati nibura ry'amafaranga y'agaciro. Tumwe turara mu bihugu duhana imbibe uze gusanga nitwavuga yuko navyo nyene ari bihugu rutura cyane ku buryo ari ikintu kinini aba bisumvya igihugu c'u Burundi ariko muraraba haba muri Kenya, Tanzania, Rwanda, Congo n'ibihugu nka vyose ngaha muri ntuza muri Afrika usivye ibihugu bike biri kurushi usanga benshi batidogera ibintu biba bihari bigapfuma biduga ibeyi ariko biraboneka. Aho mperereye ibintu biraduga intuze gitoro caraduze ku rugero hafi twavuga yuko nk'inshuro zibiri ariko aho ugeze hariho hose urashobora kunywesha imodoka yiwawe. Ne mu Burundi twavuga yuko ari particularité ku buryo hagize akantu gatoya kaba kwisi les retombées zica zitangura gushikira Burundi gusa ibindi bihugu bikaba nk'ibiri épargné n'ivyo bintuza nizo ngaruka mbi zimwe zirashikira ibindi ntuzenya igihugu c'u Burundi. Bon reka nabwire la particularité iri hagati y'u Burundi n'ivyo bihugu uri kuravuga vyo mu karere. Niyo ngomba utahure cyane kandi uyiyumvire ko cyane kandi nabandi bantu batwumviriza bayumvire ko cyane. Bindi bihugu byo mu karere ufatiye ku Rwanda ufatiye kuri za Tanzania ufatiye kuri Kenya, Uganda n'ibindi bihugu byose biriko biraronka ku kwezi zafashanyo bita ama aide étrangère. Ukwezi kuje canke uko umwaka utashe amafaranga aguma koroka ya mafaranga ya gusa ivyo bimwe bita free money. Abantu benshi baguma denonsa bati Afrika yarabaye dependa kubera ayo mafaranga ya gusa. Ivyo bihugu byose biriko birayaronka ku kwezi cyangwa ku mwaka. Iyo particularité uyumve neza guhera 2015 gushika no munsi nta mafaranga na makeyi nta n'urukuta na rumwe ruza
mu Burundi nk'imfashanyo. ariko kandi uvuze yuko atarukuta na rumwe inyuma yaho muri iki kiganiro nyene twerekanye yuko ari amafaranga yatanzwe atangwa ku Burundi baza gusanga mu cari catumye atanga nta n'icakane cayo mafaranga yakoze baruhira kuyasubiza inyuma. Umva wo twoce tuvuga gute yuko atamafaranga atangwa ku gihugu c'u Burundi? Bon, urumva ajya n'amafaranga ajya sa amafaranga aza gusahiriza n'amafaranga y'ama projet. Projet ngomba udistingue utandukanye. Hari amafaranga yitwa y'imfashanyo yarungika igihugu cy'u Burundi yaza gusahiriza budget national. Ayo mafaranga muri ntuze ko nka Union Européenne n'amafaranga yagenera ibihugu bitandukanye n'u Burundi burimo. Wasanga agomba kungana presque 50% za budget national y'u Burundi. Uno musi tuvugana ariho ntuza muri Union Européenne canke ari igihugu na kimwe uno musi coba caragumije ibihano ku Burundi ku buryo tuvuga yuko ayo mafaranga batayaronka. Yego cyane. Iregare sango zacahari. Chahari reka ndabikubwire bon sinzi ndazi ko umujournaliste ubikurikirana ku munsi. Za Union Européenne ziracahari ntiziravaho. Hari ivyo Union Européenne kuva 2020 kuva ndayishimiye aja ku butegetsi Union Européenne n'u Burundi baratanguye kuvugana. Gukana no munsi baracavugana ntibararonka consensus kugira amafaranga atangure kuza mu Burundi. Ariko ntuzenya Claude Bosch twigeze kubona avuga yuko ikintu kijanye ntuzenya n'ibihano bari bafatiye u Burundi yuko babivanyeho kandi yuko ni imfashanyo zizigene u Burundi zigiye gusubizwaho. Bijya avuga ibiganiro bariko barakorana. Bari muri processus de dialogue. Mugabo il préalable Union Européenne isaba u Burundi mfatiye kuzosoma mfatiye no mbona il préalable donc Union Européenne isaba leta y'u Burundi ntiyabikora. No bivuga ngo ndabivuga ko ndabivuze wasaba. Yuko no ndabivuga ko leta y'u Burundi irabitse. Abatabizi mwobagira ku murire bimwe muri ivyo. Ego le préalable leta y'u Burundi donc Union Européenne isaba u Burundi ntiburabikora gushika ino saha. Nico gituma batarasinyiranira amasezerano mashasha avuga yuko ibihano vyose bifuswe amafaranga agiye kuza. Ego nyene muri zo préalable nizo twe dukeneye kumenya nizihe murizo. Shai boss nibaza yuko na leta itarabivuga navyo no mugabo reka ndabivuge mu buryo buri generale. Préalable Européenne isaba ibijanye n'ivyatumye intambara ya 2015 iba. Saba yuko leta y'u Burundi yokura abasirikare muri leta. Ivyo birazwe. Bonga abasirikare bose bari muri leta bovamwe bagasubira mu makazerne militaire. Nibaza yuko leta y'u Burundi cyayigoye kugira ibikore. Muvuze abasirikare bari muri leta mugomvye kuvuga iki? Sabwe? Muvuze ati abasirikare bari muri leta mugomvye kuvuga iki? Abasirikare muri leta ntibabona. Urababona nawe yewe. Deja na premier ministre ni general major ni general lieutenant general. Donc n'umusirikare kandi atarademissionner. C'est le président de la République ariwe admissionné hamba akaja gukora akazi k'igisivili. Ariko turavye no mu bindi bihugu haba mu Rwanda abasirikare na polisi bari mu ntuzenya muri leta ntaco bitwaye. Muri gouvernement. Ego twashuko uburorero butari buke duhere kuri president wabo tukaja no ku ntuza ku ambassadeur nk'umu ambassadeur heruka kwankigwa kuja mu ntuza mu kuja gukorera mu gihugu ca Tanzania. Hariho n'uyundi bagize ntuzenya basubije inyuma bari bamurungitse gukorera mu Bubirigi bose n'abasirikare. Ndiko ndavuga la constitution du gouvernement. Ndiko ndavuga la constitution du gouvernement. Ambassadeur canke abande ya gauche à droite. Ndiko ndavuga le gouvernement. Ariko nta tegeko na rimwe ribibuza yuko umusirikare ashobora guhabwa amabanga. Nta tegeko ribibuza na jewe nta ngorenda bifisemo. Ego. Nta ngorenda bifisemo ko umuntu nka premier ministre ashobora kuba ari umusirikare canke ashobora kuba yaratwaye
intwaro yo hagati ndahera yabikoze neza kurusha n'abari bahari ko impinduka nyinshi atwara impinduka ziwe twarazibonye kandi abene gihugu benshi barazishima mugabe ikibazo ni principe za Union Européenne principe za Union Européenne ushaka kumubwira ngo wewe ngo rero ngo wewe ngo kuri jewe ngo mbona ari sawa wakubwira ati jewe izo bintu byuko leta itwagwa n'abasirikare ivyo tubona kari ibintu vya kera ntimuharira arakwereka ibutageza gukora utabikoze arakwihoza akabandanya amaleta yandi n'ibihugu bindi bishobora kubahiriza ama principe ya Union Européenne nuko bimeze simvuze ngo ni bibi bibi paraporo yandi none umurundi kari umurundi ashoboye gutwara neza hari ngorane nawe bamusirikare none kataza kuturasa ariko nibaza yuko nkaho vyogaragara nabe mu gihe igisirikare cyo cakubise kudeta ya mugabo urumva style ama gouvernement civil ivyo bita gouvernement civil abasirikare ntibajamo d'une manière générale muri ego atari igihugu kiri mu ngwano nta basirikare ushobora gufata umusirikare ari hariya muri eta major ngo umushikiranganje atari umushikiranganje w'intwaro hagati cyangwa umushikiranganje w'umutekano Daero urabona ko n'abashikiranganje urabona n'abashikiranganje ibintuze ba defense no nabesh sinavuze intwaro hagati ministre de la défense ubu bariko baragira n'abasivile kandi mu Burundi bana kari n'umusivile umva ko ari sawa mugabo kuri defense naho gira umusirikare nta ngorane aho nibaza katacho bitera canke kuri donc kuri kubijanye n'umutekano w'igihugu okay aho nyene nayo kuvuga nti ku ntwaro z'ababuyoya n'ababagaza leta y'u Burundi yagumye ifashwa kandi bo batembagaje ubutegetsi ukaza gusanga guhera kuri president yagushika no ku ntuzenya no ku mustanteri bose n'abasirikare ariko imfashanyo ntizigeze zihagarikwa umbwa yuko Union Européenne izo principe yo bizizananye kuri CNDD-FDD gusa bon oya en fait urazi gituma zijya ntwaro za kiyagihe urazi ko zari intwaro dictatoriale zari zizwe des régimes dictatoriaux zari zizwe mugabo urumva nabo nyene urazi kugira arekure donc il a fallu une pression atari ubugombe bwiwe hajya donc il faut ko ukuri tukuvugisha ukuri hajya kugira arekure ntibibaze ngo niwe ngo yavyutse mu gatondo ngaravuga ngo ndashaka ko ngo yuko ngo demokarasi ngifata icicaro mu Burundi yarawose des pressions occidentale sivyo bihugu nyene zungurwa kubahiriza intwaro za demokarasi kugira ngo donc bagire rero urumva ico gihe yari ama transition démocratique uba vyukuri ntibaca bavuga ngo tujya n'umusirikare yakubise kudeta byari bigoye yuko afata ngo donc bari muri transition rero igituma iyi ntwaro ya CNDD-FDD ishobora kuba ari iba victime ni kubera ibihe batwayemo ni ibihe donc bagomba donc demokarasi iba yashimaze biyumvira ko demokarasi yateza kuba yamaze gushinga imizi uravye iyo yavuye ego niko no bivuga nico no bivuga ko ego ku kijanye na demokarasi ahanini ya baravuga yuko ateza kubamwo ntuze alliance umuntu nta gico two kwita ntuza monarchie ariko mu bindi bihugu turavye nk'igihugu ca Uganda twaraba igihugu c'u Rwanda aba president bari ku butegetsi bamaze kw'imyaka n'iyindi imanda zidaharurika ariko Burundi bwo uno munsi ubandanya kuba victime y'ivyo bita ngo ni demokarasi mimibaza yuko entre parenthèses yuko ataci kiba cihijije inyuma coba kihari bon reka ndakubwira ikintu nk'icyo cyo muri Uganda ego president umukuru w'igihugu cy'u Uganda ziri ku butegetsi ibintu byose ni imikino bagira imikino mu bisanzwe ndabwira igituma Burundi bwabaye victime muri Uganda ni victime iyo manda ivyo amanda kurikirana igihugu cy'u Uganda ndiko ndavuga president w'imeme hakiri kare yahinduye constitution hakiri kare agifata ubutegetsi ahindura constitution agifata ubutegetsi afatira kuri constitution y'Ubwongereza nta by'amamanda bavuga ngo aturagize ngo turasize cyayo constitution ya Alemanya ntazi kuvuga ngo demanda ngo
yaruguruye constitution yayo hama bene gihugu baravuta harabaye dongo baravuse harabaye bayitangwa iki referendum harabaye referendum yuko umuntu mu Buganda ashobora gutwara osironta abene igihugu bamutoye arashobora gutwara imyaka yose atowemo gusa dongo bafatira ku amatora ifo kaba ko mugaragaro hanyuma umuntu agatogumvaho atarabene igihugu bamugumukanye canke akabibindi abandi ma revolution aho l'Occident irahana dongo nacifatirako kugira ngo ishobore kurondera urwitwazo kugira ngo umuperezida bamushireko pression mugabo igihugu cy'u Burundi constitution dufise guhera ivya demokrasi bitangura bavuga yuko umukuru w'igihugu ategeka gutwara imanda imwe akaronuvera une seule fois ako kantu urumva rero abene igihugu bo mu Burundi bace bazana ivyo kugumuka bavuga ati uwo muntu araturenganije ego reka dusubire mu ntuzenya mu miziki ganiro twerekeza ku musozo tugume mu vy'ubutunzi ikigo Anagesa cashinzwe na leta kugira ngo cegiranye umwimbo w'ibigori Kamuhinga mu vy'ubutunzi ngaze uko ari ingingo nziza iza gutuma ibintu bija mu buryo kujanye n'umwimbo mu gihugu kuri ico mu bisanzwe kandi ngira ico ndakivuzeko yego biro icari kibi iciyumviro nticari kibi nabo nyene nibaza yuko babikopye quelque part amareta mwamwe abikora kandi nibaza ko ari vyiza mugabe ikibazo kihari ni gestion y'iyo systeme ni gestion y'iyo regime yo kugura ibigori ukabistoka hanyuma ukabisohora mu gihe bikenewe kubera leta y'u Burundi yari yarije yuko abantu la production intérieure ku kidandaza kanaka cyane nk'ibigori bishobora kuba byinshi hanyuma abantu bagaca bikoresha uko bashatse ahandi naho bikabora bikamererwa nabi bakagira amaspekirasi bakabitwara mu bihugu duhana imbibe donc akirotuva à un certain moment u Burundi ico kidandazwa kibuze complètement Surundi rwanyere wigira igihugu cy'Ubushinwa kirabikora gose ni regulation y'ibidandazwa igihugu ca Egypt yabikora urazi yuko yafashije n'u Burundi imiceri hagikura muri stock y'igihugu Ubushinwa burafasha ibihugu byo muri Aziya notama za Korea du Nord n'ibindi bihugu bakaba ivyo kurya bakura mu stock yabo ego bona Melkiyade Kamuhinga muri vinyene kugira turangize ikiganiro mwibaza yuko leta yinje mu bagura umwimbu kuko leta mu bisanzwe uko tubizi dans les conditions normales yateza gutanga des subventions muguno munsi iri mu bagura umwimbu ntabwo mubona yuko ari speculation na vyende avuga bati aba investisseurs kwa badashaka kuza kugira ntuzenya kugira concurrence na leta ubwayo kuko leta kugura umwimbu numvise umuntu uze mushikiranganje wa mbere avuga yuko abo bantu mushora ibigori tikwa mu bishoye nibisigura yuko hageze yaho mu bibura cyane mu bikenera tubagira priority urudandazwa rukogwa na leta nk'umuhinga mu vy'ubutunzi mwumva ruza korohereza abene gihugu mu gihe tumaze kubona yuko n'igihe hashinzwe ntuzenye itegeko yuko ikigo Regidezo arico kigiye kuzana ntuzenye ivy'igitoro abantu bakumye induru cyane bavuga bati nta leta ija mu rudandazwa bene ubwo mwibaza yuko uyu munsi ari ico irimo irafasha kuko bigaragara neza yuko ibidandazwa vyabonetse vyatezwe gushinga ibiciro kandi nibaza yuko dans les conditions normales uko tuvyumva uko tubitahura intumbero y'amareta kwa kugira ibintu vyose bimanura igiciro kugeza umwene gihugu wari wese n'uhembwa ibihumbi 50 ashobora kuja gusumira umuryango ukwezi kose kugahera atakibazo muguno munsi bibaye bigisohoka baca babinangalika ku 1700 1800 uza gusanga
babidugije ibiciro peut-être intuzenya bavuga bati tugatumirira ababirimye iki niki mugari y'abakozi ba leta nabo nyene bategerezwa kugira intuza gusuma borohewe kubera yuko bakorera leta n'ibindi uyu munsi umuntu ahembwa ibihumbi 50 ntashobora gutunga umuryango ukwezi kose leta wumva ice yinjira mubaza kuduza ibiciro mwumva yuko ari iki biri murafasha bene gihugu basha urumva kari bazo bitoroshe mu bisanzwe ikintu kizwi leta nta rudandaza iteza kugira leta ntidandaza leta cyo kimwe n'abakozi bayo ntibategereza kuba abadandaza abantu baba analyste politique analyste économique bamaze kubishikiriza mu Burundi leta ntishobora kujya mu budandazwa leta itunganya ibisata vy'urudandazwa n'abadandaza niyo ije hagati yabo ikabatunganya ikabegeranya ikabapanga ico nico cyayinaniye ego ngaho nyine uvuze uti leta ntidandaza duhereye nko ku ngingo okay reka tukujane gatoya mwibwizwa shingiro ry'u Burundi duhere tuvuge ku ngingo y'ijana na kabiri y'ibwizwa shingiro aho batubwiye cyane ku bira umukuru w'igihugu uko twaza yuko umwera uvangwa ibukuru ugakwira igihugu cyose tabivuga iti dans le cas où le candidat élu président de la République occupait une fonction publique, il est remplacé d'office en position de détachement dès la proclamation des résultats définitifs. Dans le cas où il occupait une fonction privée, rémunérée ou non, pour son propre compte ou pour le compte d'entière, il cesse toute activité dès la proclamation des résultats. Mu Kirundi bavuga bati igihe uwitoza mu mabanga y'umukuru w'igihugu yatowe yarasanzwe ari umukozi wa leta aca aba arabangiriye kurangura iyo mirimo kuva aho ivyavuye mu matora bitangarijwe mu gihe yari asanzwe akora kandi kazi atari ka leta agahembegwa canke atagahembegwa yikorera canke akorera uwundi aca ahagarika akazi akariko kose kuva aho ivyavuye mu matora bitangarijwe iyo ningingo ijana na kabiri bwana Melkiade ibwizo shingiro mugo no munsi tubona guhere ku mukuru w'igihugu ari mu barima ari mu borora kurima korora sikuva ngo arima ivyatungisha umuryango nivyo twara ku masoko nukuvuga arafise yindi mirimo yiwa abandanya akora mu gihe ibwizo shingiro ritabirekora tukaza gusanga n'abashikiranganje nabo baca bafatiye ntuza gweza yuko umu investisseur yoza guhiganwa n'umushikiranganje umu investisseur yoza guhiganwa n'umugeneral runaka yoza guhiganwa n'umutegetsi runaka premier ministre n'abandi bari mu bisata bitandukanye vy'urudandazwa ngaza yuko vyoba vyoroshe ku muntu yobaje gushiramwe imitahe mu bisata bitandukanye vy'igihugu mu bisanzwe izo ni ibintu nivyoroshe afite reka ndabwiye ego vuga by'uburongozi nivya bibazo navuga by'uburongozi abarongozi bacu kandi sisaba bonye ni guhera kera mugabo reka tuvuge kuri aba bahari kuko nibo uno munsi bahari nibo bitera ibibazo bijanye no gutunganya igihugu iyo wewe uri umukuru w'igihugu cyangwa umushikiranganje wa mbere cyangwa umushikiranganje kanaka cyangwa uri uwundi mutegetsi kanaka ugaca utagomba gusoma constitution utagomba gusoma ibintu byose bikugenga cahier de charge nibiki ugaca ugenda ukicishiriza we waho ugomvye ugaca mu nzira ngufi y'inyaruka ugakreya des circuits ugaca ugomba ngo bibaza ngo karorero keza ngo uri kuratanga kandi bifise ibibazo bizana n'ingorane urumva umukuru w'igihugu mu bisanzwe umukuru w'igihugu byahereye kuri nyaki kwigendera Petero Nkurunziza bagenda kurima batwereka ngo nukoreka karorero keza bijya no kwihenda urumva ugiye guproduza ibintu by'iwawe uri mukuru bijya mu nyungu z'iwawe kandi wategeza kugwanira ibintu by'abene gihugu bose bari mu ntozeye uri kurerekana karorero kabi na cyane mu butwara
no mu bagutoye mu bagushize imbere na cyane umugambi wagushize imbere nubwo abene gihugu bakubonera akakarorero baba ari benshi cyane mu gihugu haba harimo daire n'abatagutoye ko nabo nyene naho batagutoye ubatwara niko gituma nibaza yuko kenshi na kenshi n'ukuri ibibazo uburongozi bugira cyane kurenga 60% nibo bitera ibibazo mukuru w'igihugu ramubwira uti umushikiranganje wese yinjiye hamwe uhereye ku mukuru w'igihugu nyene natangure kwerekana itunga afise atangura rishira aho ku mugaragaro kurute ivyandike babishire ku mugaragaro bose bayimenye umushikiranganje yinjiye muri leta ivyo afise akazu tubimenye cyo turabi inyuma y'imyaka 5 canke inyuma y'imyaka 2 leta ihindutse turabe ivyo afise bongera bavyerekane ivyo ndayishimiye ndamukunda vraiment mugabo yarabihakanye kubera azi igituma arazi yuko ivyo atavyerekanye bizomutera ibyo muri leta yiyo mugabo bace baza le premier ministre aheruka gufatwa n'ubutungane baze kutwereka ibintu yari afise kandi ata societe afise ntibatubwiye ivyo yabikuye donko bace babishira ku mugaragaro bavyerekane mugabo abandi nabo gaca avuga ati n'abandi bose nuko bameze n'ivyo bafise nyene donko umukuru w'igihugu uwo muco wose ntagomba kuwushira muri leta none wumva yuko iyo leta yo fonctiona gute ku buryo ishobora kugirira akamaro abene igihugu canke iduze nivo y'ubutunzi y'igihugu ntibishoboka. Urakoze cyane bwana Melkiade bibigwa benshi bikumva bene vyo abo biraba twibaza yuko bagize ico bakora muri iki kiganiro arico woba wiyumvira yuko twateza kukubaza tutakubajije. Jewe nagomba ngende vuze iki kintu vraiment nibaza ko ngiye ntakivuze noba nicumuyeko. Ego iki kintu c'u Burundi iyi mbono hariho ikintu nita iyerekwa rya Ndayishimiye president Ndayishimiye iyerekwa yagize agitangura 2020 ibintu byo gushira hamwe abarundi turi kumwe twese birashoboka ndiko ndiyumvira yuko iki kintu bikwiye gukomezwa leta y'u Burundi ikagikomeza ku buryo kuko ndiko ndiyumvira yuko iki kintu kidashobotse indoto zose abarundi biyumvira ibintu byose biyumvira bamwe bidogera mu nzu abandi bakidogera kuri place publique abandi bakidogera mu binyamakuru iki kintu cyuko abarundi bose tutagiye hamwe ngo twumve ingene dushobora kuduza ubutunzi bw'igihugu dukorere muri vision imwe bidakunze ibi bintu byose twiyumvira ntibizopfa bikunze nkavuga ni abarundi by'ukuri mu butandukane bwabo barakwiye kubona iyi ntuzi iri yerekwa nk'ikintu kidasanzwe yarazanye bakagifata bose bakagigurabinga bose tukumva yuko uhereye muri diaspora ukaza mu barundi bari mu hagati kugira ngo twumve yuko gukorera hamwe ari ikintu kidasanzwe. Ego kuyo mbona nyine uvuga uti abantu bose bagire vision imwe okay sinogenda ntabajije aka kabazo ego nyakubahwa Jovendera ko buca kiri ministre de l'intérieur yafashe ahagarika amamoto yakorera mu gisagara ca Bujumbura ngo ateze amasanganya ari abari bashize imitahe ngaho bari bakeneye kwiteza imbere bamwe bibatse n'amadeni inyuma yaho ni henshi bagiye barabomora bavuga bati bomora mwe mwubatse atariho mwagize ikiniki abatari bake bibaza yuko bamwe barabomorera kugira bashobore kwagura amabarabara tugira amabarabara meza ari kuri standard international ariko kuva ico gihe bababomorera nano umunsi nta kirakogwa kandi hanini wasanga haraha amabutike hagize iki abantu bashaka kwiteza imbere bakiyungunganya ubaza yuko iyo ubomoreye umuntu nta project yaho hantu yemwe arakamisha uburaro n'uburamuko ku muryango wiwe urimo uramufasha kwiteza imbere urimo uramufasha kuja muri iyo mbono y'iterambere ku gihugu cose wibaza yuko ingingo bene ziyo zigiye zirafatwa uko nk'amatukutuku avanye mu gisagara ca Bujumbura bahora biyunguruza
mu minsi iheza ntandwi irahera umukuru w'inama nkenguzamateka arimo arasaba umushikiranganje yajejwe kunguruza abantu n'ubudandaje avuga yuko boraba bakarekura amapikipiki n'amakinga agasubira gukorera mu gisagara ca Bujumbura kuko babonye yuko ukuyunguruza ku bene gihugu vyabaye akayobera bahinga. Nimeza yuko iyo harimo rafatwa ingingo bene izo hatabaye gutegura bene gihugu nimba ari umuntu yategekanya kugura ico cuma apfuma bangira arabi ikindi gisata ashobora kuyinvestisamo vyagaragaye yuko none no munsi habarimo baravuga bati ihinguriro rihingura nimba ikinyobwa bitango ni Sapporo aho nabandi bahingura ibindi binyobwa avuga bati ugara kandi ahanini ya usanga impusha bazihawe na BBN. Eske mwibaza yuko iyo urindire umuntu akabanza gaheza kubaka hamukaza gusambura ivyo yubatse kandi yubatse ari huri utigeze umubwira ati urimo urubaka udakurikije amategeko, mwibaza yuko uwo muntu abe mwaripfuza yuko uja mu mbono yo guteza imbere igihugu uko igihugu gutera imbere nitwebaza yuko ari imisozi n'ibiyaya bitera imbere nabene igihugu uko uno munsi uretse ufise tuktuk agakora akiteza akaronka amafaranga niwaza kubaka igorofa niwagenda niwatanga ikora amabarabara kubakwa mugo no munsi uciye umuburiza mukavuga ati wewe tugukene udafise V8 nushaka kwinjira mu gisagara. Iyo mbono yiterambere yo gukorera hamwe abarundi bose bakabona nkuko mukuru w'igihugu yabibona avuga ati twese tuyamwe birashoboka mwumva abo bantu bazobusura kugira ko wahoraza n'ivyuma ama pièces de rechange abahora bakora ku magaraje benshi baca batekera bakavuga bati reka tugende aho ubuzima bwishoboka ashaka kutureka kuri ino myuga mito yacu tukayikora hama tukiyungunga kuko nta uvuka rimwe ngo yuzure ingovyi. Bwana Melkiyade uri umuhinga mu vy'ubutunzi mwibaza yuko bene izo ngingo ziza kuzuriza umwene gihugu canke ziza kumusubiza inyuma. Tuca turangiza ikiganiro. Ego koze ku kibazo mu bisanzwe iko no bivuga ko ni cya kibazo twamye tuvuga mu bibazo vyaheze leta vy'ukuri umukuru w'igihugu ndayishimiye araboneka kafisa kababaro kukuntu igihugu cifashe arafise amarira menshi nibaza ko akwiye ivyigwa bikomeye cyane kugira ngo tumenye igituma ababaye cyane ariko arababara kandi ni wafise uburenganzira bwo gufata ingingo ashaka gushiraho umuntu canka akamukuraho ingingo nk'iyo yafashwe na Ministère de l'Intérieur akaba ari bo basanzwe bamushiraho twaze yuko batabihurije ko yuko adashaka kwemera yuko iyo ngingo irengana. Arababara mugabo ndiko ndiyumvira ubushobozi afise kugahindura ibintu bizitanye muri leta ndiko ndavyiyumvira niyaba abufise nibaza yuko hari ikibazo muri yanye no kumvikana gufata ama decision ari mûr kugira ivyigwa eskare abantu babanza kubagirira ivyigwa hari abantu batangura kubarabira kazoza k'igihugu hari abantu bari ngaho ku munsi bajeje kuraba ibintu kuri long terme kuko ndiko ndafata iyo ngingo y'umushikiranganje w'intwaro yo hagati byukuri akiyifata twagira tuti ila zose leta yabonye hariho donko ukuntu igira itunganye gisagara mugabo urabona katankurikizi ingingira afatwa ibintu bigaca bandanya bimara kujya bandanya kumera kwa kundi amazu barasenyuye tukibaza tutibagira batunganya amabarabara iyo mu gisagara gushasha bimere nk'uko kwa amabarabara yandameze mu bihugu hirya no hino biteye imbere amabarabara turabona ukuntu ameze nivyo bagira bagire mugabo barasenyura amabarabara y'abantu amazu y'abantu akazu kaba karakugoye vraiment ebana mugabo ntihagire inkurikizi ijanye niyo mezire donc ibintu bigaragara biriko birakorwa kuri ayo mabarabara ukiyumvira uti hari abantu bahari kugira barabire donc barabi igihugu cy'u Burundi kuri long terme ndabwira nk'ivyo vy'amamoto yego data aravuga isuku mu gisagara eske Bujumbura irasukuye kurusha Kigali gushika no munsi uri kuraraba kuri hirya no hino ukuntu bafata Kigali canke reka mfatire kuri Kigali kuko ibindi bisagara nibaza ko donc navyo nyene atari vyiza birenze urugero Kigali gushika no munsi imoto iracava ku birometero 10 ikiga mu ntimatima z'igisagara ca Kigali
kandi rya soko rigumaho, ya ordre igumaho, igipolisi kiguma kiravye, kiguma kiraba uruja n'uruza mu barabara, kandi ukabona yuko l'ordre ihari. Mugayi ugiye mu Uganda, ugiye Kampala, wewe uri muri Kenya rero urayibona. Ikampara nuko nyene imoto zirasirikira gushika Ikampara indani. Mugiye Bujumbura tukiri na kure mu bijanye n'itunganya ry'igihugu n'ingene abo bantu bitunganya muri utu business duto gaje usanga barakunigiye mu menshi. Wari ugatanguye wari wafashe muri bank aguza moto cyangwa aguza kabajaje yabo leta ariyo bategeza gufata mu mugongo ikakwereka ukuntu bigi uze gato utera imbere usangizanye mesure vraiment evan ikwika ikwimbira mu kinogo ukiyumvira uti eske iki gihugu cy'ukuri hariho do turafise ukuntu dushobora gusubira dufasha kugira dushobaho umuntu kugira iyi project muri kazoza ndumva biragoye nuko urakoze cyane bwana Melkiade, reka tugukengurukire kuba wafashe akanya kawe ukitaba kino kiganiro. Tugukengurukire ku muco wose wagiye uratanga, twizeye yuko niyo twongera kugukenera yuko uzotugamburukira ukatwitaba. Murakoze cyane kandi abashimiye kweri kugira muze muratunganya ibiganiro nk'ibi mukumviriza ivy'imbiro vy'abana bariya, hanyuma abazovyumviriza barashobora gufatira kuri iki n'ikindi umuntu yavuze, na cyane n'indongozi zishobora kuvyumviriza zigafatira ko kugira ngo mu ngendo yawe ya misi yose, kuko erega umuntu abayeho ugenda arahinduka ku munsi tutahinduka ku munsi tuba turi ibikoko ibikoko vyo mw'ishamba nizo bidahinduka. Urakoze cyane kubakurikiranye kino kiganiro, mwese tubakengurukire mwadukurikiranye mu mpande zine z'isi, murabahizi mubandanya kuduteteka gukurikirana ibiganiro vya twizera yuko tuzosubira mu bindi biganiro bene ibi. Ibibazo bihanze Burundi ntabwo ari kimwe, ntabwo ari bibiri, ni vyinshi twobiganira ko twemara ko iminsi 2 iminsi 3 ukwezi, ariko twizera yuko ababijejwe babandanya kuza baratora kamwe na kandi muri ibi biganiro dukora kugira abashobore gutunganiza bene gihugu uko bibereye, igihugu cacu kirushirizaho gutera imbere, aho umwene gihugu adashobora kurara ntibuca avuga ngo nimukire mu kindi gihugu ikihe nshobora gukora imirimo y'uwanje ikagenda neza. Kuri mikro mwari kumwe na Prophet Deo Munezero, mubandanye mugira ibihe vyiza. Uwara Imana ibandanye kubazigama mu vyanyu no mu banyu. Murakoze. Ivyo byose biba twinumira shuka tutabona oya turi hanze amasoko, abana bari mu gufa n'inzara kubera ikigoyi, heba mwibuka abanyagihugu ntibibi vy'amatora gusa, mama bafise akazi bakamamumarira, abatariye n'intwaro basohoza lande ibiciro mw'isoko tugira tujya twomoke ibiciro amama kibido ibiciro Marie-Corette Ndayarinze toujours compétente, encore Amoni Ogora, Antine Maman Vanessa, Kidumu, Kipido, ouverture de la 3e génération. Kalao, Ugambere narasembere, n'ubu nasubiye, amajamoni mu bantu nkaririmba, abantu bato bacitse abande, banago nikora tugiye kuba bandege, ingunga imwe yonyene nugushima Imana, ku isoko naho ibiciro bigahinuka ku munsi, leta yoreka twese muri nangana, akamo kabene gihugu kakabubusa, ninda tunezwe ninda tubabaye
umushahara ntiwongezwe ibintu bikaduga hose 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 isukari yo yananiye abahinga igitoni kikivugwa oya oya tabara tabara banaho nikora kwacitsa bande oho